then sibe phaa ku-23. Ndicela uyifunda ke nabayifumene. Kungenceba zikaYehova le nto singagqityelwanga, ngokuba azipheli iimfesane zakhe, zintsha imiso ngemiso. Kukhulu ukuthembeka kwakhe. Osiyoxolo masikelela ukufunda kwezimayo ngokadabuyo uYesu simlindileyo. Amen. Yivesi esiyiqhelileyo lena. Yivesi yenye yeevesi esiye sizisebenzise xa sikhuthazana elowo ehlelwe yileyo. Phofu ke into ehlekisayo yoba uthi ukweyakho imeko afike umntu eneyakhe imeko awuzukwazi umbekela ecaleni, kuzawufuneka umkhuthazile noxa kunjalo. Uba kunothiwa mhlawumbi mandinikeze i-heading yale nkuthazo izawuba mfutshane kakhulu, kodwa ke mhlawumbi uba kungathiwa mandinike i-heading ndingathi God is still faithful in the waiting. Lo gama ulindileyo nobulinde ntoni na, uThixo uhlala yena ethembakele. Ubomi bunzima, kukho amaxesha kube nzima, ulale ngazo iinyembezi uphinde uvuke kwangazo, ube nemibuzo engenampendulo. Uthandaza udeske uthi sewuguqile uzixelelwa nje kwiposition yothandaza, but uxelisa umamwana uvele kubibize nje imilele ungaphumi kwanto. Namhlanje ndizothi God is still faithful nako kokulinda kanye. Abakhona ke lo maxesha sizibuza imibuzo, kanti Thixo uphi? Umbuzo common ke lona awuzwa sithi maKristu kuphela. Even non-believers, they find themselves asking this question. Mhlawumbi singabathethelela ke bona sithi hayi abakayazi thina le nto siyaziyo. But sime thina sibuze, Thixo wam uphi? Awunawuze uthi cwaka kunjena endaweni yokuba kube ngcono suke kusiya ngokuba wesi, kanti ukhona ubukele uphi? Kanti uThixo ukhona lonke lo lixa. Imithandazo ibe ngathi ayivakali, yenye yoba ibe ngathi ayiphendulwa. Imithandazo ibe ngathi ayivakali, ibe ngathi awuphendulwa, ingathi banganqonqoza kweli cango livalwa kanye apha ebusweni kuwe. Ingxaki uthi usajongele ingxaki kuThixo enye, ngoba kaloku mhlawumbi kwakungcono kuqala ube nenye ingxaki ixa isolveka kungene enye, akusekho nebreaki ngoku. Uthi ujonge enye kuThixo enye, kodwa uThixo yena usoloko enathi. And uThixo akakhawulezi ngosusa the storm that you are in, sisifeza. Into ayenzayo uyahlala nawe in the storm. Apha amandla, sisifeza. Apho uzawuthi when you look back uthi hey, hayi kodwa zandigqithe ngawo amandla. Zandigqithe ngokwam ukundweba apha. Yabona imfundo yam akhange ibe yutule endigqithisileyo apha. Khange ibe zii-connections zam ndigqithiswe nguThixo kuphela. Mhlawumbi ndingashara nje a short story ebendikhe ndakuyo emsebenzini bekhe kwakuba gqithi. Ndifike apha enkonzweni ibe ngathi mani kukho umntu endiphangela naye somewhere apha enkonzweni avele athethe kanye ne-situation ndikuyo. Ibe khona into ethi pray for that person. Ngoku ekuvisa kabuhlungu continuously wena mthandaze hayi nam ndiqonda inzima le nto, but ke kuthiwa mandiyenze mhlawumbi ingasebenza. Ndithandaze ndikuxelela nokubana njengoba bendithandaza ngayo apha ewikendini, first thing Monday uzawuba wesi. Ngoku kanje ndithandazayo ndizibuza uba inoba kukho indlela ethile mhlawumbi endingathandazanga ngayo, kuhlobo oluthile bekumele uba ndithandaze ngalo andathandaza ngalo, ithini le nto? Ngexesha lakhe uThixo, ngoba ke izinto akazenzi ngexesha elithandwa sithi. Ngexesha lakhe uThixo wayisusa loo ngxaki. Uye wayisusa uThixo le ngxaki and ngoku ingathi libali ayisekho laa nto yokubana like ii-traces zokuba bendikhe ndakulaa ngxaki bendikuyo. uThixo ngelakhe ixesha uyayisusa, kodwa into aqiniseke ngayo ukugcina in the middle of the storm. Uzibone unoxolo, uzibone unamandla omelana nayo. Uthi ngoku impendulo ungenayo ne-clue yokuba ingathi ingafika, ungaboni nethemba, kodwa uThixo asikakuniki ithemba lokuba ewakho solution ngoku akho nto uyibonayo, and it feels like umqolo lo wakho uthe nca edongeni and akho ndlela yokuba ungaphuma, akho ndlela yokuba unga-escape, kodwa uThixo asikakuniki ithemba. You know what? Iyadlula, zonke ziyedlula. So akho
andizubande le nkuthazo yam, ndifuna nje ukuthi mhlawumbi ukhona kusasa nje umntu onemeko okanye oneemeko. Mhlawumbi you are waiting for healing. Sigula sihamba mos. Okanye uyagulelwa. Ndifuna ukuthi uThixo ukhona and uThixo uyeva. Kukho i-unemployment. Bayafunda oodade bethu bayitsale kodwa umsebenzi awukho. Ibuhlungu moslam. Ibuhlungu. Andifuni uthetha ke nge-finances. Isibe ngathi akho mehluko kum ndiphangela nakomnye ongaphangeliyo ngoba istori siyi-one asinamali. Sineengxaki ezingaphaya. So what I'm trying to say is andiyazi ukubana nina njengani lapha nijongene nantoni. Kodwa eyona nto ndifuna uniqinisekisa ngayo yeyokuba uThixo that has carried you all these years isekwangulaa Thixo omnye. Akatshintshi kuba kuske kwatshintsha imeko. Akatshintshi kuba kuske kwanda ingxaki kwakhwela enye phezu kwenye. Yena uhlala ethembekile. I-faithfulness yakhe akajongi nohlobo lokubana ndithandaze umthandazo onjani, ndifaste ixesha elingakanani na. Wacela wena, usoloko elungele yena ukubana asihlambule. In fact, wazi izidingo zethu. Ungakhange ube kanti ulungisa namagama ozawathetha xa uthandaza. Wazi yena iineeds zethu. So ndifuna ukuthi whoever okulo waiting season, hlala kuThixo. Hlala kuThixo, yomelela. Ube nokholo. Siyayazi mosikholo yilaa nto yokubana uyibhilive ukubana seyenzekile ngokungaboni nee-signs. Ube nebelief, ube nokholo lokubana you know what, iza kwenzeka. uThixo uzawundenzela. Mhlawumbi eyokugqibela nje endinoyishera ngokholo. Kukhe kwagula le ntombi ezinzulweni zobusuku, ulele erayithi, wavele wavuka eminxwe sisifuba around 12. Ndakhawuleza ndafowunela iambulance, yaya kwabidala yafika. Mna ngenam ndicinga uzamtrita nje, then ndiyawundise ndivuke ndimse kwagqirha kusasa. Yaserious into, isifuba simminxile. Akanguye nomntu we-asthma. Inoba kwenzeka ntoni mntana? Yi-flu okanye kwenzekani? But andixelele ababhuti balapha kule ambulance ukubana kuzawufuneka sihambe naye. Uyayibona nawe i-oxygen yakhe isezantsi kakhulu. Uyayibona i-temperature yakhe iphezulu kakhulu. Uyayibona intliziyo yakhe ibetha kakhulu ngohlobo lwa-abnormal. So funeka sihambe naye ngoku. Umntana obevuke normal, ndaya naye esikolweni ndabuya naye, but ngoku uyaminxeka uxakwe uphefumlo. Bathi nxiba sihambe nawe. Ndathi hambani nomntana, mna ndizawulandela ngemoto. Ngoba kaloku xa sikhutshwa phaya, ndanokholo loba sawuphuma. Xa siphuma phaa andifuni uba stranded mna ezinzulwini zobusuku. So hambani mina nomntana, ndizawulandela mna ngemoto. Senze okokulandelelana, sayofikisana esibhedlele. Nyhani wenziwa umntana, uye wadischarjwa inoba nge-2-4. Ngaphakathi ndathi enkosi baba, ubani ebezawuzomthatha ngaloo 4. So uThixo uye wandinika into yokuba uzawuhamba lo mntana, uzawubuya naye kwakusasa nje and erayithi. Nyhani ndabuya naye umntana sasa nje erayithi, nankuya urayithi nangoku. So ndifuna ukuthi uThixo uhlale ethembakele. Akatshintshwa nayeyiphi na imeko. Zibakhona iimeko eziba sisiquphe, but yena uThixo akho nto ibangapha kwamandla akhe. Akwaba ke inkosi ingasikelela ngokwadabulo uYesu esimlindileyo. Amen. Amen. Iculo lethu lovala izaba namba 170. Menzi